Aponapa lam tara, ta' onèng pasèra sampèyan Muhammad, ilal mala'i, dâ' ka golongan. Al-jama'ati, teggessa kalompo' orèng bânnya', jama'ah, min Bani Israila, dâri kaom Bani Israil, min ba'di mauti Musa, dâri saamponna sèdhâna Nabbhi Musa, aè teggessa, ila qissatihim, dâ' ka carètana kabbhi kaom Bani Israil otabâ al-jama'ah, wa khabarihim, teggessa carètana otabâ kabhârra al-jama'ah. Id è bâktona qalu ngoca' pasèra kabbhi kaom Bani Israil, li nabiyyin dâ' ka nabbhi, lahum, èkaandi' kabbhi kaom Bani Israil. Huwa dhinèng Nabbhi Syamwilu panèka Nabbhi Syamwil. Ib'ats ngotosa sampèyan aqim teggessa. Ajhennengngaghiyâ sampèyan lana kaangghuy kaulâ sadhâjâ malikan dâ' ka rato nuqatila, maka bhâkal merrangè pasèra kaulâ sadhâjâ ma'ahu abhâreng Malik fi sabilillahi è dâlem jhâlânna Allah. Tantazimu, sè nyoson bihi kalabân Malik, tantazimu sè dhâddhi asoson, aruntut, dhâddhi tertib. Kalimatuna pasèra kalimatta kaulâ sadhâjâ. Wa narji'u, bân bhâkal abâli pasèra kaulâ sadhâjâ, ilaihi dâ' ka Malik. Jadi, kaum Bani Israil pada waktu itu punya nabi namanya Nabi Syamwil. Perlu diingat, di surat Al-Baqarah mulai dari awal membahas tentang, kebanyakan itu membahas tentang kaum Bani Israil, dan dengan berbagai macam alibi, kaum Bani Israil itu ternyata banyak berdusta. Kaum Bani Israil banyak yang munafik, banyak yang mempermainkan nabi mereka. Nah, saat yang terjadi kepada Nabi Syamwil, mereka minta kepada Nabi Syamwil untuk mengutus seorang raja, dan dengan raja itu kami akan berperang yang sehingganya kami bisa menyusun strategi perang. Jika kami menang, tetap kami kembali dan mengikuti raja itu. Qala, adhâbu an-Nabi, pasèra Nabi, ajâwâb Nabi Samwil, lahum, dâ' kabbhi kaom Bani Israil, hal bâ asaitum, ami'-ami' sampèyan kabbhi, bil fathi, kalabân èbâca fathah sinna, wal kasri, bân kasrah sinna. Fa hal asaitum, hal asitum. In kutiba, lamon èwâjibbhâghi, alaikum, attas sampèyan kabbhi, al-qitalu, ponapa paperrangan, in kutiba, lamon èwâjibbhâghi, alaikum, attas sampèyan kabbhi, al-qitalu, ponapa paperrangan, alla tuqatila, panèka kodhu ta' aperrang pasèra sampèyan kabbhi. Yakni pertanyaan, mon samangkèn èwâjibbhâghi dâ' ka sampèyan, paperrangan èwâjibbhâghi ka sampèyan, ponapa sampèyan ta' aperranga? Khabaru asa, panèka khabar lafat asa, wal istifhamu, bân dhinèng istifham, li taqririt tawaqqu'i, panèka kaangghuy netteppaghi. Panèka kaangghuy netteppaghi tèbâna paperrangan, tèbâna paperrangan biha kalabân lafat asa. Ketika seorang nabi bertanya, "Jika perang itu diwajibkan kepada kalian, apakah kalian tidak akan berperang?" Qalu. Ajâwâb, qalu, maka ajâwâb pasèra kabbhi kaom Bani Israil. Wa ma, bân tadâ' lana panèka èkaandi' kaulâ sadhâjâ. Alla nuqatila. Dhinèng kodhu ta' aperrang pasèra kaulâ sadhâjâ. Fi sabilillahi, è dhâlem abhilâ jhâlânna Allah. Dhuh Nabi. Nabi Samwil, dhuh Nabi Samwil, tadâ' alasan mongghu kaulâ sadhâjâ untuk tidak berperang. Kami wajib berperang. Ca'na jawabanna kaum Bani Israil. "Wa qad ukhrijna," bân ongghu-ongghu èpakalowar pasèra kaulâ sadhâjâ, "min diyarina," dhâri pan-bârâmpan dhisana kaulâ sadhâjâ. "Wa abnaina," bân pan-bârâmpan ana' kaulâ sadhâjâ. "Bisababihim," kalabân sabâb ètawanna kabbhi abnaina ètahan, "wa qatlihim," bân èpatè'è kabbhi abnaina. Dhu Nabi Samuel, tidak ada alasan untuk kami untuk tidak berperang. Kami tetap maju. Kenapa? Karena mereka mengeluarkan kami dari desa kami dan anak-anak kami ditawan dan anak-anak kami juga dibunuh oleh mereka. Alasanna kaum Bani Israil. "Wa qad fa'ala," bân ongghu-ongghu ngalakonè, "bihim," kalabân abnaina, "dzalika," dâ' ka'dissa', "ukhrijna min diyarina." Oh, bânnè, ya. "Dzalika," dâ' ka'dissa', "bisababihim wa qatlihim." Oh, bâli ka jârèya. "Qaumu Jaluta," pasèra kaumma Raja Jalut. Pasèra kaumma Raja Jalut. Jalut adalah seorang raja dari orang-orang kafir, dan situ Raja Jalut itu sangat, sangat kejam, sangat zalim. Raja Jalut. Nabi Samuel, anak kami dibunuh. Anak kami ditawan. Itu semuanya dikerjakan oleh kaum atau bawahan Raja Jalut. Ai teggessa la mani'ah, tadâ' bhârâng sè nyegghâ panèka sè bâdâ'â. Lana, è kaandi' kaulâ sadhâjâ, minhu, dhâri qital. Adâ' bhârâng sè nyegghâ ka kaulâ, kaulâ pagghun aperranga. Raja Jalut bân pangèkoddhâ zalim. Kan tadâ' sè anyama Jalut, adâ', ya? Adâ'. Zalim, nganèyajâ. Dimman bâdâ pemimpin zalim dâ' ka ra'yaddhâ, lebur menindas, nganèyajâ, ya, jârèya para' padâ'â bân Raja Jalut. Kepemimpinannya seperti itu. Ma'a wujudi muqtadhihi, abhâreng bâdâna parkara sè nontut dâ' ka qital. Abhâreng bâdâna parkara sè nontut dâ' ka qital. Adâ' bhâreng sè nyegghâ dâteng kaulâ sadhâjâ kaangghuy aperrang melawan Raja Jalut, karena mereka sungguh zalim, membunuh anak kami, menawan anak kami. Qala ta'ala, qala adhâbu ta'ala, pasal Allah Ta'ala. Arèya Allah menyampaikan terkhusus kepada Nabi Muhammad agar diperhatikan tentang kedustaan kaum Bani Israil. Juga renungan bagi kita sebagai umat Nabi Muhammad, juga hati-hati dengan kaum Bani Israil, termasuk orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani. Falamma kutiba, maka samangsana èwâjibbhâghi, alaihim, atas kaum Bani Israil, al-qitalu, ponapa paperrangan. Ternyata èwâjibbhâghi ongghu. Wajib satèya perrang, mongghu kaum Bani Israil melawan Raja Jalut dan pengikutnya. Apa yang terjadi? Tawallau, maka mèngo kabbhi kaum Bani Israil. Mèngo itu berpaling. Anhu, dari qital. Adâ' buru. Dâ' padâ'â bân satèya, sèngko' satèya wajib abhilâ ulama. Wajib sèngko' abhilâ ghuru, wajib abhilâ kèyaè. Bilâ nangalè samurai, buru. Bilâ nangalè peddhâng, buru. Nyamana lècèk. Mon la karè ngoca' enga' jârèya, apapun yang terjadi harus maju, harus dilawan. Ta' ollè mundur. Ta' ollè mundur. Ngangghuy kalimat hasbunallah. Bânnya' bhindhârâ santrè. Bânnya' sè baca. Wa janabu, bân tako' kabbhi kaum Bani Isra'il. Illa qalilan, angèng sakonè', minhum, dhâri kabbhi kaum Bani Isra'il. Mereka semua lari, hanya sedikit yang tidak lari. Bâdâ kèya sè ta' lari, sè bângal, coma sakonè'. Wa hum, bân dhinèng kabbhi kaum Bani Isra'il, yakni al-jama'ah, alladzina, panèka orèng-orèng bânnya'. Abaru, sè lèbât pasèra kabbhi alladzina, an-nahra, dâ' ka songay. Ma'a Taluta, abhâreng Raja Talut. Raja Talut itu pimpinan yang dipilih oleh Allah. Kama kadhi bhârâng sayati sè bhâkal tekka ponapa, nanti di belakang ada kisah cerita tentang Raja Talut. Raja Talut awalnya ditolak oleh kaumnya, kaumnya tidak menerima, ke Raja Talut itu dianggap penyamak kulit, tokang uang, ta' langsung tarèma. Wallahu, bân dhinèng Allah, alimun, panèka dzat sè bângèt onèng, bizzalimina, dâ' ka orèng-orèng sè zalim. Onèng Allah ngaghâli dâ' ka orèng sè zalim, dâ' ka orèng sè munafik, sè co-ngoco nabina, sè co-ngoco dâ' ka nabina. Orang zalim satu saat akan dihancurkan. Karena santrè jhâ' andi' sèfat zalim. Jhâ' andi' sèfat zalim. Bahkan engko' pernah melihat video, salah satu kiai mengatakan, membuli teman, membuli, cè-ngècè, co-ngoco, menghina, menghujat teman, itu termasuk perilaku zalim. Karena ambuwân jhâ' lebur co-ngoco. Terutama sè anyar. Sè anyar rowa bâ'na kancaè. Kancaè palebur, bimbing, arahkan bârâmma cara sè bisa pernah. Jangan sampai membuli. Bâdâ sè abuli kancana? Kabâlâ ka engko', ghibâ ka adâ'na masjid, ghârpasa. Ya. Bâdâ nga' jârèya bâgi ka keamanan. Bâgi ka keamanan, rèng seppona ollè èolok. Karena itu termasuk perilaku zalim, ya. Menghujah apa? Membuli itu termasuk perilaku zalim. Dan orang yang dizalimi, doanya itu istijabah, mustajab. Wah, menghina kancana misalnya, dihujat kancana, apa boleh dibully. Co-koco kancana, bahkan abâ'na lebbi jhubâ' polè. Tèngkana lebbi jhubâ', akhlakka lebbi jhubâ', bhâdhânna lebbi jhubâ', mowana lebbi jhubâ'. Ghi' lebur co-ngoco. Jârèya ta' tadâ' è pondhuk molaè lambâ'. Lebur-lebur abulli kancana ta' tadâ'. Maka biasakan, jangan menjadi orang yang zalim. Orang yang zalim suatu saat akan dihancurkan oleh Allah. Apana polè sè co-koco lebur maca shalawat asy-syuhur. Ana bâcana, "Asyghilir zalimin bizzalimin." Ya Allah, sibukkan orang-orang yang zalim dengan orang-orang yang zalim juga. Pasti suatu saat èpasibuk kèya bân orèng sè zalim. Dhâddhi santrè bânnè abulli kancana, tapènganè serrè, bahkan nyacaè, ngomessè bârâmma kancana sè pernah. Jârèya santrè. Fayujazi, maka bhâkal males pasèra Allah. Him dâ' ka zalimin. Wè bâlus Allah. Bânnè pas nyaman abâ'na tennang, senneng, co-ngoco orèng, co-ngoco kancana, jhâ' neng-senneng, Allah membalas. Dan balasan Allah lebih dahsyat, lebih parah balasan Allah. Wa sa'ala, bân nyo'on, an-Nabiyyu sallallahu, an-Nabiyyu pasèra Nabi Syamwil, ya. An-Nabiyyu pasèra Nabi Syamwil, rabbahu, dâ' Pangèranna Nabi Syamwil, yakni mènta dâ' ka Allah. Irsala malikin, dâ' ka ngotossa rato. Dhâddhi mènta petunjuk dâ' ka Allah, siapa yang pantas untuk dijadikan raja. Fa ajabah, maka nyambhâdhâni pasèra Allah, yakni rabbahu, hu dâ' ka Nabi Syamwil. Ila irsali Taluta, dâ' ka ngotossa Raja Talut. Akhirnya Raja Talut yang diutus. Wa qala, bân adhâbu lahum dâ' kabbhi kaum Bani Israil, nabiyuhum, pasèra nabina kaum Bani Israil. Setelah Allah mengutus Raja Talut sesuai dengan permintaan Nabi Syamwil, maka Nabi Syamwil mengatakan kepada kaum Bani Israil, "Innallaha, saongghuna Allah, qad ba'atsa, panèka ongghu-ongghu ngotos pasèra Allah, lakum dâ' ka sampèyan kabbhi, Taluta dâ' ka Raja Talut, malikan hali dhâddhi rato. Malikan hali dhâddhi rato. Sesuai permintaan abâ'na kabbhi kaum Bani Israil, sèngko' mènta dâ' ka Allah untuk seorang raja, maka Allah mengutus seorang raja yang bernama Talut kaangghuy rajana bâ'na, untuk menjadi pemimpinna bâ'na. Bagaimana jawaban kaum Bani Israil? Qalu, ngoca' kabbhi kaum Bani Israil, "Anni, saongghuna kaulâ, kaifa, hali kadhi ponapa? Anna, ya, anna, anna, hali kadhi ponapa? Kaifa, teggessa hali kadhi ponapa? Yakunu, bâdâ. Lahu, panèka èkaandi' Raja Talut, ya. Lahu, panèka èkaandi' Raja Talut, al-mulku, ponapa karatowan. Mè' bisa Raja Talut sè angkat menjadi raja. Alaina, atas kaulâ sadhâjâ. Wa nahnu, bân dhinèng kaulâ sadhâjâ, ahaqqu, panèka lebbi berhak, ahaqqu, panèka lebbi berhak, bil mulki, kalabân dhâddhi rato, minhu, ètèmbhâng dhâri Talut. Ahaqqu, panèka lebbi berhak, bil mulki, kalabân dhâddhi rato, minhu, ètèmbhâng dhâri Talut. Arèya sombong la, sombong. Mè' bisa Talut èdhâddhiyâghi pemimpin. Jhâ' sèngko' rèya lebbi berhak dhâri Talut. Dhâ-padhâ satèya bân orèng ngoca', "Ma' bisa si A rowa, ya, dhâddhi pemimpin. Jhâ' arowa budhu, arowa goblok, jhâ' mèntaran engko'. Jhâ' sèngko' sè lebbi berhak." Jârèya perilaku atau sikapnya orang-orang di antaranya kaum Bani Israil. Li'annahu, karana saongghuna Talut, Laisa panèka bânnè pasèra Talut min sibtil mamlakati, panèka dhâri keturunan raja. Jhâ' jârèya bânnè keturunan sapa-sapa. Jârèya ana'na orèng biyasa. Mè' bisa èpadhâddhiyâ rajâ. Mè' bisa jârèya èpadhâddhiyâ bupati. Mè' bisa jârèya èpadhâddhiyâ kepala desa. Jhâ' bânnè apa-apa jârèya. Wala bân bânnè an-nubuwati. Panèka dhâri pangkat kanabbhiyân. Wa kana bân bâdâ pasèra Talut, ya. Wa kana bân bâdâ pasèra Talut, dabbagan panèka tomang tokang. Dabbagan panèka tokang samagghâ kolè'. Coma tokang samagghâ kolè'. Otabâna ra'iyan, panèka orang, apa, orèng sè ngowan, ya, tokang owan. Otabâna ra'iyan panèka orèng sè ngowan. Ngowan sapè, ngowan embi'. Walam yu'ta bân ta' èparèngè pasèra Talut sa'atan dâ' kajembhârân minal mali dhâri harta. Jhâ' Talut jârèya soghi ta' soghi, kaya ta' kaya, pas èangka' dhâddhi rajâ. Pèssè ta' andi' pèssè, èangka' dhâddhi rajâ. Ya, sadhâjâ bâdâ, sadhâjâ nga' rèya terjadi nga' kèya, nga' rèya. Artèna mon ta' orèng soghi, terkadang disia-siakan. Ta' èabâs-abâs. Sebenarnya kalau Allah sudah mengangkat, tidak memandang keturunan siapa. Apa kelakuannya, tidak dipandang, yang penting orang itu adalah orang yang baik. Yasta'inu, sè nyoprè pertolongan pasèra Talut, biha kalabân sa'ah. Ala iqamatil mulki, atas ajhennengngaghi karatowan. Atas ajhennengngaghi karatowan. Talut itu tidak ambisi untuk menjadi raja. Talut itu tidak ambisi untuk menjadi pemimpin. Tapi Allah menghendaki untuk menjadi raja. Qala adhâbu an-Nabi, pasèra Nabi Samwil. Lahum, kaangghuy kaum Bani Israil. Innallaha, sangghuna Allah. Istafa panèka mèlè pasèra Allah, hu dâ' ka Talut. Ikhtara, tegessè ampon mèlè pasèra Allah, hu dâ' ka Talut. Lil mulki, kaangghuy dhâddhi rato. Kassa' mon èpèlè sareng Allah. Allah sè mèlè Raja Talut kaangghuy dhâddhi rato. Alaikum, atas sampèyan kabbhi. Wa zadah, bân nambâi pasèra Allah hu dâ' ka Talut bastatan, dâ' kajembhârân. Sa'atan tegessè dâ' kajembhârân fil ilmi, è dâlem èlmo. Dhâddhi dhâbuna Nabi Samwil, Raja Talut sè mèlè Allah. Allah akan meluaskan rezekinya, Allah akan meluaskan ilmu pengetahuannya. Wal jismi, bân jism, bhâdhân. Wa kana a'lam Bani Israila ila akhirih. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.